Louise. Kestyon. Napa kestyon lo sa seksyon? Nou a move on. Ok, nou a al anba, nou a konmans lo goods and services. Sorry, i annan other wages, gratuities, constitutional appointees. En pti seksyon la. Nou pase, napa kestyon. Nou ava lo goods and services. Mr Speaker. Oh, sorry, ou pe retourn lo? Wi, lo gratuities. Gratuities. Yes, Honourable Henrie. Constitutional appointees. Wi. Mr Speaker, san dout, sif la ki dan limazinasyon piblik e ki'n fer en pti pe kontrovers, se sa sonm 6.3 milyon. E sa i sa ki dimoun deor pe apel larzan Forgo. I korek sa? Non, pa li? Li menm sa, non? Eskize. So, shortfall under the code result payment being made in, so, mon ti zis anvi en leksplikasyon lo la e baze lo leksplikasyon, then lasal sertennman mon krwar i ava annan serten kestyon. Wi. Mersi. PS oubyen Minis? Minis, wi. Mersi, Mr Chair. Mersi Onorab pour kestyon. Sa end of term dues ki ou pe refer to, i tonm anba sa constitutional appointees, laliny constitutional appointees. E ladan, dan sa 25, i annan en konponan 5.109 milyon. Mersi. Mersi Minis. Onorab, wi. Ok, so, savedir ki Minis pe dir nou, i then donn nou en leksplikasyon, what is the 6.3? Apre nou ava annan kestyon lo sa constitutional appointments. Mersi. Mersi. Wi, PS. Mersi, Mr Chair. Sa i bann peyman gratwite ki ganny peye anba DPA. E rezon ki annan shortfall, i par egzanp bann konpansasyon, bann gratwite. I ti annan bann peyman ki ti due 2019, lafen lannen, ki malerezman parey nou konnen annan close down enn ler, oubyen bann processing pa ganny fer a tan, ki'n ganny peye dan Bidze 2020, ki fer prezan sa forecast ki ti'n fer pour zis peyman ki ti fall due for 2020 i short, se pa ki bezwen prezan recoup sa larzan ki ti ganny peye pour bann dues 2019. Mersi. Byen. Wi, Onorab Henrie. Ok. Mersi pour larepons. So, prezan si nou pran laliny constitutional appointments, mon vwar pour dir breakdown la i annan sonm dan bracket 21 milyon ki'n al pour MNA end of term dues. Apre en 2015 ministerial dues pour MNA, mon konpran byen, me en pe plis leksplikasyon lo sa ministerial dues, silvouple. Mersi. Mersi, Onorab. Wi, PS. Mersi, Mr Chair. Sa ministerial dues i plizoumwen bann peyman ki ti ganny due an 2015, an vi manda bann minis sa letan ti fini, ki pa ti ganny peye. Desizyon ti ganny fer pour fer peyman sa lannen an Septanm, baze lo, basically, rekomandasyon ki nou ti gannyen avek Attorney Zeneral, ki ti basically dir nou ki sa bann peyman legalman nou bezwen fer li, an vi ki tonm anba sa bann Act. Prezidan sa letan ti napa okenn, plizoumwen, manda, oubyen Cabinet ti napa okenn manda pour li sispann peyman sa bann dues sa bann minis. Si ti annan okenn sispansyon ki ti ganny fer, sa ti fodre ganny fer atraver lamannman sa bann Act. Alor, baze lo sa advice ki Attorney Zeneral ti donn nou, nou ti fer peyman sa bann dues ki ti oparavan ganny dir pour ganny forfeit. Mersi. Onorab Georges. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon pa anvi fer en polemik, zot ava konpran mwan. E mon pa anvi osi port an kestyon advice ki Attorney General in donnen, i en koleg avoka, me mon mazinen PS ou ava dakor avek mwan ki nanryen pa anpes en dimoun ki entitled pour li ganny en benefis, pour li volonterman renons son benefis. Mersi. Mersi Onorab. Minis, wi. Mersi Mr Chair, mersi Onorab. Wi, absoliman. Nou'n war parey pour bann constitutional appointees ki parey Prezidan in anonse ki kantmenm i legalman i devret ganny son end of year, me li i volonterman in forgo e i pa pe pran. So, mon mazinen kantmenm legalman wi, ou due, me selman volonterman ou kapab forgo. Mersi. Mersi Minis. Onorab Loizeau. Mersi Mr Chair. Mr Chair, mon anvi demann ek Minis, vi ki an se moman la nou pe enplor avek bann lezot constitutional appointees pour an se moman COVID, pour zot forgo zot end of term, or parey bann ziz, lot, lot, lot. Me si i arive ki zot dakor pour forgo, eski Attorney General pou dir sa i dan Lalwa, fodre pey zot? Mersi Onorab. Minis, wi. Mersi Mr Chair, mersi Onorab. Non, mon mazinen ou pa kapab fors en dimoun pour pran en larzan. Si i dir ou be an solidarite avek lepep Seselwa, li i pare pour forgo. So sa i son swa. So ou pa pou kapab fors li pour pran. Mersi. Onorab Cosgrow. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, mon osi mon pa anvi trenn sa dan en deba, me zis pour met en pti pe leklersisman avek Lasanble Nasyonal, Mr Speaker, sa ki mon konpran, en desizyon ti ganny pran par en serten dimoun e ti ganny anonse dan State of the Nation Address. Me endividyelman, endividyelman, Mr Speaker, mon pa okouran si okenn sa bann dimoun ti siny okenn papye aksepte pour forgo. Sa ti en desizyon ti ganny pran par en serten dimoun e mon konpran sa serten dimoun li menm li in pran son end of term pour 2015. Mersi Mr Speaker. Mersi. Onorab Woodcock. Mr Speaker, mon annan dan mon posesyon la, Cabinet Resolution an Zanvye 2016, mon kapab fer ou ganny kopi, mon kapab fer Onorab ex-Minis Cosgrow en kopi sa Cabinet Resolution, ki i ti lo la li menm. Kot zot ti pran en desizyon pour zot forgo zot end of term gratuity ki ti due unto them an Desanm 2015. Zot ti forgo sa larzan. En rezolisyon Cabinet ti ganny pase pour Cabinet of Ministers ki ti enkli Honourable ex-Minister Cosgrow lo sa Cabinet, zot ti pran en desizyon pour zot forgo sa larzan. An 2019 ti vin en bidze devan Lasanble Nasyonal, kot tou manm lo nou kote latab, enkli, si mon pa tronpe, ti annan de manm lo zot kote latab, Onorab Waven William e Onorab Basil Hoareau, zot osi zot ti vot an faver pour pa aprouv sa plis ki 5 milyon roupi larzan ki ti ganny forgo an 2016. Alor mon kestyon, menm si Attorney General pe dir pour dir sa ki ganny fer i legal, eski akoz i pe dir legal, eski i byen pour en Cabinet of Ministers, enkli son Prezidan ek Vis Prezidan, ki zot in fer deklarasyon piblikman ki zot pe forgo en larzan la pour zot an misouk, apre ki Lasanble Nasyonal in dizourd, pour zot vin rod preski 6 milyon roupi? Mr Speaker, sa i mal e mon pa krwar nou merit aprouv sa larzan forgo. Mersi. Wi. Byen. Zot a rann sa 6. Ale. Minis, eski ou bezwen adres sa pwen ou? Oubyen nou a kontinyen? Onorab Pillay. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, petet si nou le rezourd sa problenm, annou demann avek Minis pour propoze atraver Biro Attorney General pour enkli en provizyon dan Lalwa e osi anmenn en lamannman konstitisyonnel kot i neseser, ki nou ava met en clause ki ava dir, "Notwithstanding anything in this act or any other act, a person may, by letter of consent," nou a servi sa mo forgo si nou le, forgo any dues or gratuities due to the person in exceptional circumstances. Koumsa nou ava aret koz lo la e nou ava vreman pe fer zistis, rod en solisyon. Si sa nou kapab fer, then nou fer li, nou ava ganny solisyon, nou ava aret anmennen avek sa. E prezan nou pa ava dir ou pa pran akoz sityasyon koumsa, nou ava dir legalman, i annan en provizyon ki ou kapab servi pour ou pa pran, e Minis son problenm i ava rezoud, akoz Minis li bezwen kontinyen deal avek finans pei li. Mersi, Onorab Pillay. Mon konpran sansibilite politik lo sa size, me selman mon konpran toulede kote in ganny sans fer zot pwen lo la. E mon krwar i kler devan piblik Seselwa. So, annou pa met retar sa travay ki devan nou par en largiman prolonge lo la, nou kapab kontinyen. Eski nou'n fini avek gratwite ek constitutional appointments? Tre byen, nou a pas anba lo goods and services. Wi, Onorab Andre. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon ti a kontan Minis i donn nou en pti detay. Letan nou pe get Minister Finans, i annan en depans 1.5 milyon roupi, e sa depans in ganny zistifye, additional funds for acquisition of vehicles due to rupee devaluation. Eski Minis kapab dir nou ki kantite transpor ki ti involve avek sa depans? Apre, letan nou pe get Minister Transpor, Minister Youth, Sports and Culture avek Minister Industry and Entrepreneurship Development, zot tou zot annan increase. E sa increase i ganny zistifye par additional funds for Minister's Secretariat. Mon ti a kontan konnen ki Minis i donn nou en kan ki'n annan sa, akoz nou okouran ki letan i annan eleksyon, i annan bann dimoun ki'n ganny drafte pour fer en pe travay. Si sa in zis pandan sa eleksyon ki zot sekretarya in ganny beef up, akoz zot sekretarya pa ti ganny beef up properly avan sa, si zis pour kanpanny avek eleksyon. Mersi. Mersi. Wi, PS. Mersi, Mr Chair. I annan apepre kenzenn loto ki ti ganny rode. Wi, PS. Nou annan apepre kenzenn loto ki ti ganny rode, nou ava rapel, ki avan sa ti ganny mete anba the India Line of Credit. Nou ti come back an Mars pour demande ki sa larzan i ganny transfer into domestic financing. E by the time nou ti fer procurement procedures, roupi ti'n devalye, so nou ti bezwen kouver sa devalyasyon dan roupi pour sa kenzenn loto. Sa larzan pour Departman Youth, Sports and Culture ek Minister Lendistri, Antreprenarya, sa i sa nouvo cabinet, plizoumwen. Akoz avan sa nou ava rapel ti annan wit minis, mon krwar, la nou annan 13 minis. So i annan bann Minister Sekretarya ki ti napa funding. So sa de plizoumwen i sa nouvo ladministrasyon, ki bann minis ki napa larzan. Mersi. Mersi, PS. Onorab Sandy Arissol. Mersi, Mr Speaker. Mon ti anvi ganny en pti leklersisman, PS oubyen Minis, an relasyon avek Departman Prizon. Mon war i annan en sonm kot Departman Prizon pour donn nou en pti leksplikasyon. Apre, dezyenmman, Mr Speaker, i annan pour Minister Labita, kot i annan en sonm ki'n dir additional fund for Minister's Secretariat. Eski i annan pour fer avek staff oubyen lezot keksoz? Sa de pour lemoman. Mersi bokou, Mr Speaker. Mersi, Onorab. Wi, PS. Mersi, Mr Chair. An sa ki konsern Departman Prizon, li i plizoumwen son bann operating cost ki nou bezwen provide plis larzan. Nou pe war son bann consumption, plizoumwen dan son bann utilities, i pa pe kapab soutenir lafen lannen san nou ki donn li en increase. E osi anba son security and enforcement, i annan sa bann expat prison guards osi anba la, avek devalyasyon roupi, i annan lenpak lo zot saler. E osi lo Minister Labita e Lenfrastriktir, i osi nou'n donn li ladisyonnel an vi avek nouvo ladministrasyon, laranzman. Ou lo menm pwen, Onorab Arissol? Mr Speaker, mon ti anvi zis retourn lo pwen ki PS in fer an relasyon avek prizon. Letan i pe dir pa pe kapab soutenir zot bann utilities, sirtou ziska lafen lannen. Me mon ti a kontan demann Minis Finans ki gouvernman pe mazin fer an relasyon avek sa, parski si zot annan propozisyon pour hypermarket par egzanp, oubyen bann lezot departman gouvernman, en legzanp, an relasyon avek en fason pour nou redwir kou. Parski nou pa kapab kontinyen annan en prizon ki pe fonksyonnen avek en kou elektrisite almost 1 milyon. So mon krwar nou bezwen ansanm sey rode ki mannyer pour nou, letan nou pe koz koup cost an relasyon avek tou lezot minister ki pe koup sa ki pour zot. Mersi bokou, Mr Speaker. Mersi, Onorab. Wi, Minis. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab, pour kestyon. Wi, mon krwar dan sa legzersis Bidze 2021, sa i sa konversasyon ki pe arive avek tou sa bann departman e minister, ki bann mezir nou kapab met an plas pour redwir kou. Obviously, par egzanp, pour elektrik, ou bezwen gete si ou kapab met en sistenm PV. Pour met en sistenm PV, ou bezwen gete son lenfrastriktir an plas pour mete. So sa i bann konversasyon nou pe fer avek tou sa bann minister dan sa detrwa semenn pour etabli sa bann fe. Mersi. Mersi, Minis. Onorab Henrie. Mersi, Mr Chair. Mon annan en kestyon dan sa kot nou ete la. Minister Finans, mon war pour dir tou bann landrwa, li fer sorti en sirkiler, tou bann lezot MDAs i abide by it, a leksepsyon Minister Finans li pa ladan. Mon ti ava kontan konnen akoz zot pa'n koup en kou zot bann goods and services, sa i enn. E dezyenmman, mon vwar pour dir i annan en sonm konsiderab la ki'n ganny save akoz biometric passport project. So i ganny postpone ankor. So mon anvi konnen ki, basically, ki stati sa proze, eski nou pou fer, eski nou pa pou fer? Se sa ki mon ti anvi konnen. Mersi. Mersi, Onorab. Yes, PS. Mersi, Mr Chair. An sa ki konsern Minister Finans, zis Departman Finans, nou a rapel an Mars, nou ti koup 8 milyon dan nou Bidze goods. So nou ti tir preske tou excess ki nou ti kapab. E nou pa'n kapab la, malerezman, tir ankor. E si nou pou get nou bann Bidze goods over the years, in plizoumwen reste stab. Nou sel increase lo nou Bidze tou kou i annan pou fer avek saler, akoz nou annan recruitment staff e nou osi provide service to line ministries. So nou'n fer tou sa ki nou'n kapab nou pou nou redwir. Nou'n osi aplik sa bann mezir sirkiler ki nou'n issue lo nou. So sa pe ganny fer. Wi, Minis. Mersi, Mr Chair. Lo sa issue biometric passport, mon krwar i annan en rezondet ase for pour nou bouz dan sa direksyon. Nou bezwen moderniz nou paspor e nou pa le war nou dan en sitiasyon dan lefitir kot nou pa kapab antre dan en serten pei, ou pa kapab ganny en viza akoz nou paspor pa up to date. So definitivman, i en proze ase kritik ki nou bezwen regarde, e regarde anba lanvlop 2021, si nou kapab met li ladan. Mersi. Mersi. Onorab Aglae. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, Minis, ouswa PS, mon pou retourn lo prizon mon, an vi ki i annan sa security enforcement ki bezwen met en adisyon ladan. Mon ti a kontan eklersi mwan, eski sa bann sekirite etranze, zot vin travay lo en kontra ki fix? Akoz vi ki ou pe demann logmantasyon pou cater pou devalyasyon, eski zot in bezwen fer varyasyon dan zot kontra legally? Dezyenmman, kot i konsern sa biometric passport, eski ou pe dir nou, vi ki zot in koupe, eski Gouvernman pou proceed avek sa proze, akoz i en rekomandasyon osi ki enternasyonalman pe egzize ki bokou plis pei zot al ver sa biometric passport system ki plis sekirite, provide plis lenformasyon lo en endividi ler i pe bouze, travel. Mersi. Mersi. Wi, Minis. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab. Wi, lo sa issue, parey mon'n mansyonnen, Mon'n dir ki pour sa biometric passport, i en proze ase kritik. So, definitivman, ler nou pe regard lanvlop 2021, nou bezwen gete ki mannyer nou, si nou kapab afford pour met li, akoz parey mon'n mansyonnen, se ki nou pa le war nou dan en sitiasyon kot demen nou pa kapab antre dan en pei, ouswa nou pa kapab ganny en viza akoz nou paspor pa up to standard. Lo sa, lo premye kestyon, PS ava reponn. Mersi. Mersi. Sa bann travayer etranze anba Departman Prizon ganny peye an ero zot. So, natirelman, sa rupee component ki nou bezwen prezan i plis. So, i pirman devalyasyon. Mersi. Mersi, PS. Onorab Pillay. Mersi, Mr Chairman. Mr Chairman, mon ti a kontan demann Minis ek PS. Prenon kont ki sa bann cuts in ganny fer dan Bidze, baze lo bann pri bann consumables oubyen bann goods, bann lezot servis ki ganny provided. Eski Minister pe anvizaze prezan, an se ki konsern par egzanp bann rents ki bann Minister pe peye, an se ki konsern bann provizyon, bann akizisyon, par egzanp bann lekipman parey telefonn, laptops, etcetera, ki pri in monte, ki mannyer zot pe anvizaze pour zot fer serten savings, par lefe ki si zot annan sa bann koupir sa lannen, e bann pri i kot i ete, lannen prosenn ler zot pou provide Bidze, bann pri pou'n ogmante, ki mannyer zot pe rekonsilye sa de keksoz pour asire ki zot pa pe war sa bann savings ki nou pe fer dan en lannen, and then lannen prosenn pour nou al sey apros menm lapros, nou pou war pour dir nou annan en increase dan bann keksoz ki nou pe acquire. Mersi, Mr Chairman. Wi, Minis. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab. Lo sa issue of rent, ki nou'n obzerve, se ki i annan bokou lazans or Minister kot zot baze, zot rent i ase egzorbitan. E i annan en travay ki pe ganny fer pour regarde ki mannyer nou redwir rent ki bann diferan lazans gouvernman i peye. Mon krwar a long term, ou okouran ki i annan sa proze Government House osi ki sipoze ede pour redwir kou rent pour gouvernman. Me selman in the short term, wi, i annan en egzersis ase konpreansiv ki ganny fer pour redwir nivo rent ki bann lazans i peye. Be the long term solution i si nou kapab fer sa Government House. Lo dezyenm bout ou kestyon, PS. Wi, PS. Mersi, Mr Chair. I enportan ki bann Minister i rod fason pour zot become more efficient. Tre resaman nou'n set up en seksyon pour asset management dan Minister, kot nou'n fer sir bann Minister i update zot bann asset registers, e nou fer bann enspeksyon lo zot, par egzanp, pour gete ki mannyer zot servi zot bann asset. E nou war i annan bokou landrwa ki nou annan bokou asset ki ganny aste ki pa neseser. Par egzanp, nou annan landrwa ki nou'n war, ou annan apepre karantennn pti printer pour bann pti departman 50 dimoun. So nou bezwen rod fason ki nou become en pe pli efficient, dan plas annan pti printer, ou servi bann heavy duty printers, bann all-in-one printers, photocopiers, ki ede redwir sa nesesite pour ou annan sa bann ta lekipman dan biro. Lo kote telefonn osi, eski nou bezwen aste bann telefonn 25 000 roupi? Sa osi i bann keksoz ki bann accounting officers i bezwen gete zot, ki mannyer ek sa bidze zot gannyen, zot become more efficient avek sa resours ki nou annan. Akoz ou pou touzour annan sa challenge ki la, sirtou lannen prosenn, nou issue i pa zis ki bidze pe koupe, me nou napa sa reveni ki pe antre, ki pe fors nou go out pour borrow plis pour nou kapab, si nou pou tenir the same administration ki nou annan la, natirelman nou pou bezwen borrow plis. So nou pou napa swa. Natirelman nou pou bezwen, as much as possible, lannen prosenn, sey tenir sa kou loperasyon ki nou annan la. E bann Minister rod fason redwir lo printing, par egzanp, redwir lo bann consumables. Se pourkwa even nou ti met mezir, par egzanp, bann dispensers ki ti pe ganny donnen partou. Even kot nou Minister Finans, nou ti war lo sak floor, sak pti lofis i annan en dispenser, i vin en kou avek sa. So nou annan en responsabilite nou menm nou pou gete ki mannyer nou zer nou bann asset, nou bann resours. Mersi. Mersi, PS. Wi, ou le follow up? Mersi, Mr Chairman. So, prenan kont larepons ki ou'n donn nou, PS, eski Minister Finans pe anvizaze al ver en lapros pou annan en centralized monitoring system pour bann procurement of bann items, par egzanp telefonn, laptops, ki i ava redwir sa sitiasyon kot bann diferan antite pe lyez direkteman avek en supplier oubyen de supplier oubyen whoever zot pe lyez avek, zis pour zot annan en nide lo bann cost ki pe ganny incurred across bann diferan line ministries ek bann departman. Mersi, Mr Chairman. Mersi, Onorab. Wi, Minis. Mersi, Mr Chair, mersi, Onorab. Ou konnen sa issue of procurement is a big problem ozordi dan bann minister. E nou bezwen rod bann fason pli cost effective for government to procure. Ou mansyonn procurement of laptop. Si sak minister, sak lazans i al individually pour li negosye, obviously son kou pou pli o. So nou bezwen regarde eski i fer sans pour nou go into bulk buying. Nou konnen pour dir nou standardize lekipman dan gouvernman. E si nou konnen dan en lannen antye gouvernman pou bezwen li 200 laptop, ou al negosye on a bulk basis. So sa i bann keksoz ki nou bezwen regarde, ki mannyer nou moderniz nou sistenm procurement ki at the end of the day nou benefisye, i pa vin sakenn pti landrwa pe fer pour li, napa standardization, e kree en kantite ineffectiveness dan gouvernman. Mersi. Mersi. Onorab Richard Labrosse. Thank you, Mr Speaker. Non, lo sa menm laliny ki nou pe koze, i annan keksoz konmsi ki mon'n remarke dan sa rapor lo total wages, lo sa laliny ki nou lo la la. I konsernan sa bout kot mon war bann bidze i vin bann additional fund for Minister Secretariat. Kekfwa PS, mon war sa en pti pe drol akoz en Prezidan apre 5 an ki pe al fini son manda ki remarke ki bezwen fer bann lazisteman dan son minister. So ti kapab donn nou en pe plis detay lo sa bann additional fund for Minister Secretariat. Thank you. Mersi, Onorab. Wi, PS. Mersi, Mr Chair. Sa bann Minister Secretariat ki ou war la, i a rezilta ki avan ti annan wit portfolio, wit minis. La nou annan 13 portfolio, 13 minis. So, sanmenm sa ki nou bezwen donn sa bann nouvo minis zot alokasyon, plizoumwen. Mersi. Mersi, PS. Onorab Monthy. Mersi, Mr Speaker. Bonzour. Bonzour, Mr Speaker. Bonzour, Minis e PS. Mr Speaker, mon kestyon in deza ganny kouver. Selman mon a profite pour demann Minis, vi ki enn mon kestyon ti pou lo Ministry of Habitat, Lands, Infrastructure and Land Transport. Pour mwan demann Minis si i annan okenn konpansasyon ki'n ganny disburse pour bann zabitan Petit Paris ki'n ganny afekte avek asphalt plant. Akoz anler ler ou koz ek dimoun, zot dir ou entel in ganny peye, entel in gannyen, be mon pa pe war in ganny kouver la, anba la. E sinon, kan ki konpansasyon i anvizaze ganny fer, e lo ki kriter zot pou baze, vi ki bann dimoun Petit Paris ti ganny donnen en let pandan eleksyon, ki bann kriter pou ganny revwar, sa sonm pou ganny revize. Ok, mersi. Mersi, Onorab. Wi, Minis. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab, pour kestyon. Ler mon'n regard file pour konpansasyon Petit Paris, i paret mwan ti'n annan en lagreman for konpansasyon ki ti'n ganny fer. Me selman a en pwen, dan trwazyenm kar lannen, sa issue ti ganny reouver pour regarde si pou ganny plis konpansasyon ouswa plis dimoun pou ganny kouver. E sa rezon ki in annan serten delay i paret mwan dan peyman konpansasyon. E sa i pou tonm dan laliny contingency anba Bidze. Mersi. Mersi. Onorab Bistoquet. Mersi, Mr Speaker. Lo sa pwen. Onorab Bistoquet. Ale, Onorab Pillay, wi. Mersi, Mr Chairman. Mr Chairman, mon ti pou al raise sa kestyon anba contingency. Be lefe ki sa kestyon in ariv la, i pa zis contingency ki sipoze kouver sa bann peyman. I sipoze annan en laliny osi ki konsern bann compensations, bann diferan sa ki gouvernman pe peye. Eski la sa fwa si everything pou ganny met anba contingency pou kouver sa? Wi, PS. Mersi, Mr Chair. Aktyelman, tou bann peyman konpansasyon tou kou i ganny mete anba contingency. Nou pa ouver en laliny separe pour zot. Mersi. Onorab Bistoquet. Mersi, Mr Chair. Pour benefis piblik, mon pe retourn ankor kot prizon konsernan sa shortfall. Par egzanp, nou pe gete elektrisite i 1 milyon, telefonn i 0.7 milyon, delo i 1.9 milyon. Ok, mon a kit sa bout security enforcement. Sa ki mon ti pe demande, Minis, eski nou kapab ganny eklersisman ouswa en figure, konbyen prizonnyen i ti annan sa letan pandan sa peryod? Apre, konbyen staff an plis ki ti annan dan sa peryod? E an plis ki sa, petet si nou kapab balans li en pe, letan nou get input versus output, eski sa sonm i konparab avek lopital ki dan menm sitiasyon, avek menm kantite lili ki'n ganny okipe? Mersi. Mersi, Onorab. PS. Mersi, Mr Chair. Mon pou napa data lo popilasyon prizon, me selman nou kapab verifye avek Departman Prizon pour provide. Mersi. Mersi. Mersi, PS. Onorab Michel Roucou. Mersi, Mr Chair. Minis, pourvi ki dan lepase nou'n war pour dir ansyen gouvernman in war li dan en batay lo bann departman, bann minister ki pe, bann staff pe ganny afekte avek fungus. E nou konnen pour dir sa i still leka la, sirtou nou annan bann minister parey nou konnen kot i annan kot AG's laba, i annan sa problenm fungus, kot library, mon ganny enformen pour dir sa problenm i ankor still la. E osi, kot SFA osi tou, mon krwar i annan sa problenm laba ki pour le moman pa ankor ganny rezourd e nou pa anvi war ankor dan en sitiasyon kot demen nou war bann staff zot pe ganny afekte zot lasante, e ouswa zot pe vin kot gouvernman kot zot pe demann en konpansasyon ki sa i pran avek plizyer negosyasyon. Apre osi, mon dezyenm pwen se ki lo sa bout prizon li menm li, mon pa'n war ki i annan kot Departman Prizon in met sa bout an term bann travayer ki'n ganny promosyon. Mon konnen, mon ganny enformen pour dir se ki i annan bann travayer la ki en pe fristre akoz zot in ganny promosyon selman an term saler pa'n ganny revwar. Mersi. Mersi, Onorab. PS, wi. Mersi, Mr Chair. An sa ki konsern Departman Kiltir, actually, zot tou staff in move out en pe partou akoz sa issue fungus, ti annan konpansasyon osi ki'n ganny peye ek sa bann staff. Nou okouran ti annan en problenm avek AG's Office, ti annan fimigasyon ki ti ganny fer a serten pwen. Zot osi zot in sorti, en pe staff in sorti e zot pe expand. E zot dan lofis, mon krwar Unity House, i annan lofis dan Oliaji Trade Centre. E i dan plan gouvernman osi pour annan sa biro Attorney Zeneral Ile du Port osi, ki sipoze ganny konstri pour zot obor lakour. So, tousala bann plan ki annan, ki plizoumwen ki pou ede ler AG's Office i sorti dan National House, i kapab fer en proper renovation avek DPA. Mersi. Onorab Cosgrow. Prizon. Prizon. Ou mikro, silvouple, Onorab Roucou. Mersi. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, anvi ki nou lo sa sityasyon konpansasyon, ki nou ti pe koz lo konpansasyon, e ki Minis in refer en pti pe lo sa issue Cascade Asphalt Plant. Eski Minis i kapab dir nou si pou annan konsiderasyon petet pou rekonsider e osi azout bann dimoun ki petet pa ti lo lalis, pa ti pe ganny konsidere, anvi ki zot pe revwar sa file e revwar petet quantum, si i annan posibilite pou osi azout bann dimoun ki petet pa ti ganny konsidere oparavan. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab. PS. Mersi, Mr Chair. Mon a zis pran sa kestyon Onorab avan ki mon'n manke lo prizon, staff promosyon. Nou pa konnen, mon pa okouran si ti annan okenn issue avek promosyon pou prizon. Nou kapab verifye avek Departman Prizon ki annan, ki challenge. Me selman nou konnen sa bann landrwa disipliner, nou annan serten challenge ek zot akoz nou pa konpran zot fason promosyon ki zot ganny fer laba. Parey bann lezot landrwa ki annan en striktir ou fer promosyon, ek bann lafors disipliner, nou war sa i vin en pe random. So sa en keksoz osi ki nou bezwen aranze ki mannyer zot fer sa bann promosyon. Selman nou konnen si natirelman si ou donn en staff en promosyon, ou bezwen donn li son larzan. Selman nou pa'n ganny okenn request pou saler aziz. An sa ki konsern konpansasyon Petit Paris, basically nou, nou responsab pou fer sa peyman. Se Departman Transpor ek AG's Office ki pe fer sa negosyasyon. E nou, nou donn komitman pou donn larzan, so nou pa konnen si i annan issue, me nou kapab verifye avek Departman Transpor pou gete ki issue ki annan. Mersi. Mersi, PS. Nou napa ankor entervenan lo sa seksyon. Nou a pas lo enn anba Public Bodies. Eskiz mwan, sorry, mon krwar mon'n sot enn, Regulatory Bodies avan. Wi, Onorab Mondon. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, mon vwar ki i annan logmantasyon pou Lazans Lagrikiltir, 664.6 mil roupi. E sa osi i aplik pou Lazans responsab pou prevansyon labi drog, 1.8 milyon. E leksplikasyon ki lo rikord la, se pou sekirite avek enforcement. Mon anvi konnen akoz nou annan en logmantasyon pou sekirite pou sa de lazans. Si, akoz sa ti'n devret pe ganny prevwar dan Bidze o komansman. Mersi. Mersi, Onorab. Non, non, petet wi, ok. Nou lo regulatory bodies, me selman nou a les Minis oubyen PS pran kestyon. Wi, PS. Mersi Mr Chair. Pou APDAR, i annan pou fer ek sekirite, medical supplies ek board fees, e osi pou SAA. Natirelman ler sa bann kontra i renew, se sa nouvo, pa renew, ler ou retender, plizoumwen sa contract price prezan i natirelman most of the time i ganny revize. E wi, se zis pe konfirm sa ki sa bann kontra, ler sa fwa nou renew, i come out pli ser. So nou fer provizyon based on the existing contract ki annan, me selman ler the bidder, sa ki bid i vin sa ki pli o. Mersi. Onorab Mondon, ou le klarifikasyon? Mr Speaker, en pti leklersisman. PS in dir nou ki normalman bann kontra ler i ganny renew, i annan fer provizyon pou en logmantasyon. Me ler mon get 1.8 milyon, i en gro sonm pou sekirite konman en logmantasyon. E mon ti a kontan kapab petet konpar li avek son sonm avan, ek sa 1.8 milyon an plis? Mersi. PS. Mersi, Mr Chair. Nou ava rod breakdown, nou ava provide pour APDAR. Selman parey nou konnen APDAR i annan de trwa lokasyon. North East Point, Providence li menm. E osi annan bann sekirite ki akonpanny sa bann bis ki anmenn methadone pour donnen dan bomaten. So i annan servis osi ki ogmante avek li. Selman nou kapab donn son breakdown pour zot vwar. Mersi. Onorab Esparon. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, mon ti pe rod zis en klarifikasyon kot SQA. Mon war i annan 823 mil ki zot in demande. An plis, to cater for rental of office building. La osi, mon retourn lo sa ki Minis fek dir, ki bann departman gouvernman pou al dan Government House. Me pour bann MDAs osi. Kekfwa nou devret annan en landrwa en pe santralize ki a koup en pe lo cost rent, parski SQA ti laba kot Minister Ledikasyon, eski sa i vedir ki zot in move, ki pa ti'n prevwar? Epi dezyenmman, nou pli ba lo sa latab i annan TRNUC ankor, 1 milyon 59 mil. To cater for audiovisual contract, IT services avek rent shortfall. En pti pe leksplikasyon, eski sa rent shortfall i pour batiman, i pour transpor, i pour lekipman, ki zot pe demann sa siplemanter? En pti leksplikasyon, silvouple. Mersi. Wi, PS. Mersi, Mr Chair. An konsernan SQA, SQA nou bezwen move out akoz fungus. So, avek bi pour avoid sa bann issue konpansasyon, sa bann desizyon in ganny pran pour tir sa bann staff. Me i annan en plan pour fer renovasyon osi headquarters Minister Ledikasyon, akoz i vye, i anvaye, e i annan sa bann issue fungus ki pe arive. An sa ki konsernan Truth and Reconciliation Commission, i osi plizoumwen i annan sa kontra pour record zot bann sitting ki'n ganny outsource. So i annan en kontra ki pa ti dan son Bidze orizinalman, sa ki nou bezwen cater. E lo son rent li, i plizoumwen i ti under budget, son actual kontra pour son lokasyon ki pa ti'n ganny fer byen, ki nou'n bezwen korize la avek sa siplemanter. Mersi. Mersi, PS. Onorab Sandy Arissol. Mersi, Mr Speaker. Mon ti anvi zis retourn ankor en pti pe lo pwen ki Onorab Mondon in fer an relasyon avek SAA, PS oubyen Minis, an relasyon avek sekirite. Pour sekirite, pour SAA, ki mon konpran, se SAA ki li ki get en pe plizoumwen bann bazar ki nou annan. Par egzanp, Sir Selwyn Clarke ki nou annan, ki tonm dan distrik St Louis. I annan en pe sekirite an plis konpare avek avan, sirtou pour COVID. Mwan sa ki mon ti a kontan an relasyon avek sa, mon ti a kontan dir ek Minis pour letan zot al Cabinet, pour zot revwar avek bann lezot Minister. Parski ki arive, ozordi bazar ou bezwen met mask pour antre, ki normal, me selman bann bazardye avek bann peser, zot ganny pouse dan bazar pour en serten ler. Lontan bazar ti ferm 5 er, ozordi i ferm bokou pli boner. Me mon mazinen letan ti napa bann mezir prekosyon. Mon krwar i enportan, la ozordi zot pe ganny forse pour met mask, menm bann peser. So pour revwar en pe ler bazar, sirtou pour fermen, parski bann peser sirtou, zot ganny pouse a en serten ler, zot vann zot pwason lo peron bazar, ki mon krwar i pa izyenik letan nou pe koz lasante, pour met mask, me selman apre pwason pe vann ganny lo bazar. Konmsi pour zot, letan zot pe fer sa bann konsiltasyon ansanm dan Cabinet, pour revwar ki mannyer ansanm nou kapab fer tou dimoun happy, letan nou pe koz larzan sekirite ki byen, ki mon pou vote lo la, parski sekirite i enportan, me an menm tan pour nou vwar bann dimoun ki servi sa bann fasilite, ki ganny en sekirite an menm tan pour fer sir ki tou keksoz pe mars byen. Mersi bokou, Mr Speaker. Mersi, Onorab. Minis. Mersi, Mr Chair, mersi, Onorab. Pwen note, so mon anmenn sa devan lotorite konsernen e a diskite ki mannyer pour amelyor sa sitiasyon. Mersi. Mersi, Onorab Cosgrow. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, an relasyon avek sa increase ki mon war dan Healthcare Agency, an relasyon avek COVAX Facility, 800 000 dolar pour COVAX Facility. Eski sa i relye avek, pardon? Sorry, eski sa i relye avek fasilite pour vaksen? An vi ki nou ti tann Prezidan dir dan son speech de la nasyon ki vaksen pou ganny donnen par en donater prive. Mersi, Mr Speaker. Mersi. Wi, Minis. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab, pour kestyon. Zis en koreksyon, sa sonm i pa 800 000 dolar, me 80 000 dolar. Selman zis pour eksplike, sa ki Prezidan ti mansyonnen, se en donasyon 100 000 doz. E parey, mon pa konnen si ou'n swiv nouvel, se ou bezwen pran de doz. Savedir i kouver ou 50 000 dimoun. Ok? Me i annan osi en linisyativ par World Health Organization ki pou, akoz i annan en problenm dan lemonn kot tou bann pei ris pe hoard bann vaksen. So i annan en linisyativ par WHO ki fer bann pei ki pli difisil pour li akse vaksen pour ganny sa. Be selman i annan en sonm advance ki ou bezwen peye ki kapab kouver antye popilasyon. Klarifikasyon? Mersi, Mr Speaker. Mersi, Minis, pour leksplikasyon. Savedir ou pe dir nou ki pou dir pou annan serten depans par gouvernman Sesel pour osi purchase en serten kantite vaksen ler i become available. Mersi. Wi, Minis. Mersi, Mr Chair. Onorab, nou bezwen met nou pare pour dir ki nou ganny tou vaksen ki nou bezwen. So, i annan en posibilite ki eventually nou kapab ganny donasyon pour tou. Me selman an ka nou pa gannyen, nou bezwen fer provizyon ki nou pa dernyen dan laliny ler vaksen i vini. Mersi. Mersi. Onorab Bistoquet. Mr Speaker, an relasyon avek sa ki Onorab Mondon ti pe koz lo la konsernan APDAR, ki mon ti pe demande, eski nou ti a ganny en leklersisman dan la kalite kategori travayer, sirtou drivers avek sekirite, ki kantite ladan ki Seselwa, ki kantite ki etranze? Mersi. Mersi. Mersi, Mr Chair, mersi Onorab. Lenformasyon ki mon annan kot APDAR, i annan de drayver ki etranze. Ok. Pour le moman, mon napa lenformasyon lo sekirite, me selman mon kapab rode e provide Lasanble avek. Mersi. Mersi, Minis. Onorab Pillay. Mersi, Mr Chairman. Mr Chairman, be, zis pour sey en klarifikasyon PS lo sa pwen ki fek ganny raise. APDAR pa i annan diferan lokasyon, alors eski i bezwen asir sekirite across diferan lokasyon, non? I napa zis en lokasyon. Petet ou kapab provide nou ek sa lenformasyon, akoz nou tou ler nou pase nou vwar pour dir i annan bann dimoun pe pran methadone dan plizyer lokasyon, i annan plizyer aktivite ki kapab arive, si ou pa asir sekirite sa bann dimoun ki pe pran methadone, oubyen zot menm zot, sa bann dimoun ki pran methadone, i kapab ariv serten problenm, menm pour staff APDAR. So petet sa Minis i kapab rod bann lenformasyon, eksplik nou lo la. Mon le retourn anler kot nou sipoze ete lo sa pwen, sa zafer rental la. Mon vwar nou pe rent 823 000 roupi dan Ibrahim Building. Eski Minis pa krwar pour dir sa sonm i en pe eleve vizavi en rent pour Seychelles Qualifications Authority, konbyen staff ki nou pe koz lo la vizavi sa rent? E mon dezyenm pwen regarding sa 80 000 dolar pour COVAX. Mon pa konnen si Minis pou kapab reponn. Eski Minis pe dir nou pour dir ki sa vaksen COVID pou vin mandatwar par lefe ki nou pe peye pour nou anmennen? Konmsi petet pa ti ava meyer nou get en kou ki arive ek bann ki pe pran sa vaksen pour le moman, ki bann side effects avan nou bouze, nou peye, e apre vwar nou dan en sitiasyon, mwan mon pe zis eksprim sa ki dimoun an deor pe dir. Akoz se sa bann konsern ki dimoun pe eksprimen. So petet si Minis i kapab reponn lo sa size, si gouvernman pe ale pe peye, eski en dimoun prezan pou annan en swa pour li pa pran sa vaksen, oubyen vi ki nou'n peye nou pou dir nou fer li vin mandatwar? Mersi Mr Chairman. Mersi. Minis, ou le adres sa? Silvouple. Mersi Mr Chair. Sa provizyon dan Bidze i senpleman pou annan sa sonm pou si en vaksen i vini. Wi, ki nou'n mete. Mwan mon pa kapab komant lo sa, i en issue lasante, en polisi lasante. So mon krwar kekfwa sa kestyon i ava ganny adrese at the right. Ok? Mersi. Mersi. Lo kote rent, mon krwar mon'n adres this issue of rent plizyer fwa kot mon'n dir ki i annan bann pri ase egzorbitan ki nou peye across bann government entities pou rent. E nou bezwen kekfwa en pti pe pli careful ler nou negosye, ki nou get the right deal. E nou pa zis sa ki met ganny devan nou, ler nou al rod en landrwa pou lwe, nou peye, nou bezwen negosye byen. Akoz, I mean, i annan plizyer legzanp, pa zis rent gouvernman, I mean, mon annan legzanp parey Anse Royale, kot lopital ti'n bouze, kot ler ou gete, i pa ti neseserman the right deal for government. So nou bezwen be careful ler nou al negosye bann rent, e a lonterm nou bezwen bouze ki mon'n mansyonn Government House, sa i esansyel, me osi bann ki pa ganny kouver ladan, ki nou annan en mekanizm ki nou fer bann bon negosyasyon pour lakomodasyon gouvernman. Mersi. Mersi. Onorab Pillay. Mersi, Mr Chairman. Prenon kont sa enn ki la vizavi Seychelles Qualifications Authority. Eski nou kapab, vi ki nou pe al ganny Bidze pe vini, eski nou kapab ganny langazman avek ou Minister ki sa enn osi, 823 mil roupi dan en building pour en lotorite, si pa ava en keksoz ki nou bezwen renegosye, oubyen si sa lotorite pa kapab share sa building avek lezot akoz sa rent i ase eleve. E mon le zis, avek ou permisyon Mr Chairman, zis retourn lo en pwen. Mon vwar nou pe cater for en shortfall dan audiovisual contract ek rent shortfall, etcetera. Nou pe cater pour sa bann kontra. Eski i annan renegosyasyon kontra vizavi TRNUC an se ki konsern bann audiovisual contracts oubyen bann IT services ki zot okouran? Mersi Mr Chairman. PS, wi. Mersi Mr Chair. Sa issue rent tou kou i monte e tou kou nou met devan ki i difisil pour vreman fors en landlord pour li donn ou sa pri ki ou ti ava vreman anvi. E osi i annan petet komitman lo sa bann buildings kekfwa in finanse atraver en loan e li bezwen rekiper son larzan ki in pran. So nou'n fer negosyasyon as much ki nou kapab pour ganny the best rate pour sa bann landrwa. Parey nou dir, i annan en accommodation committee ki get sa bann alokasyon e i negosye avek landlord pour redwir zot bann rates. E selman pour SQA sipoze en mezir tanporer ki ler Minister Ledikasyon son building i renovate, nou lentansyon se ki SQA i tourn back into the Ministry of Education headquarters, ki ava redwir sa rent lo nou Bidze. An sa ki konsern TRNUC, nou konnen ti annan en issue procurement avek sa zafer audiovisual, ki nou nou'n fer li rektifye avek procurement. So zot annan langazman avek procurement ki mannyer zot sipoze rektifye sa kontra. So malerezman bann peryod ki zot ti napa approval, nou bezwen peye an vi ki zot in source en kontra, ou bezwen pey sa servis. Selman zot, i ti'n sipoze fini negosye avek POU la ki mannyer zot take forward sa nouvo kontra odyovizyel. Mersi. Mersi. PS. Onorab Loizeau. Mersi Mr Chair. Mr Chair, mon pou tourn lo sa laspe sekirite. Eski zot pe, vi ki parey Onorab Bistoquet in dir, mazorite sa bann sekirite se etranze ki'n ganny GOP pour travay isi ki pe fer sa louvraz. Eski zot pe get dan posibilite revwar en pe lo kote nou menm, lo kote sekirite pei, defans? Lontan mon rapel pour escort larzan sosyal, ou ti war en gard nasyonal or PSSW. Eski zot pe venture en pe dan sa domenn pour ki nou kapab servi solda, servi PSSW pour fer sa travay pour nou kapab cut cost? Sa i mon pwen ki mon le demande. Mersi, Onorab. PS, wi. Mersi, Msye Chair. An sa ki konsern sekirite, nou konnen pour gouvernman nou annan sa ki nou apel sa Sensitive Security and Building Unit anba lapolis ki vey bann biro gouvernman. Selman, i selman bann biro stratezik. Nou ti pran desizyon, par egzanp, bann landrwa parey SAA, an vi ki annan, par egzanp, sa Genetic Center, i pa neseserman en lofis li. So, bann landrwa koumsa nou tant pour outsource. E i annan difikilte osi pour Sensitive kapab, par egzanp, ek bazar, ti en bann landrwa ki ti tre challenging, ki zot pa ti pe kapab donn sa servis, akoz sa bann dimoun pa ti neseserman ganny train pour sa bann petet kalite aksyon petet ki arive dan bazar. So, se menm ki desizyon ti ganny pran pour outsource. So, as much as possible, tou bann lezot building gouvernman i ganny zere anba sa Sensitive Security Building ek Departman Lapolis. Mersi. Mersi, PS. Onorab Clive Roucou. Mersi, Msye Speaker. Msye Speaker, ankor pour Healthcare Agency, nou annan depans plis ki 189 milyon. Alor, mon ti a kontan demann PS en pe, at least en breakdown, par egzanp, pour drugs, ki nou a 23.5 milyon, lab supply, 22, plis ki 22 milyon, e lezot ki tonm anba sa bann kategori. At least donn nou en breakdown pour nou war akoz i annan sa kantite, oubyen si PS i kapab dir nou si zis tou sa bann budget shortfall anba Healthcare Agency ti zis en lendikasyon of en poor management practice ki ti pe arive oparavan. Mersi. Mersi, Onorab. Wi, PS. Mersi, Msye Chair. Pour Healthcare Agency, bokou son bann cost atraver vaccine, drugs, i annan pour fer avek osi devalyasyon roupi ki'n afekte en pe son bann procurement. Me selman, at the same time, nou annan sa challenge tou le lannen avek procurement sa bann items ki monte, despite bann bidze inisyal, tou le lannen nou vin avek supplementary pour sa bann resours koumsa. So nou pa vreman annan, si ou kapab dir, en konfirmasyon ki problenm. Akoz tou bann diskisyon ki nou fer avek Healthcare Agency, i dir ou petet bann maladi ki pe kontinyelman arive, bann cost deor pour tret pasyan i kontinyen monte. E selman nou konnen nou osi nou annan en challenge atraver zesyon bann items laba, pour avoid plizoumwen bann items ki ganny expire. Nou osi konnen nou annan en challenge osi anvi ki nou size pei, ki nou ganny serten difikilte in procurement of sa bann items koumsa, anvi ki pa tou supplier ki vreman enterese pour supply bann pti quality, bann pti quantity of items pour nou. So sa i bann keksoz ki dan nou dezavantaz. Me selman, nou ankor pe kontinyen sa diskisyon avek Minister Lasante, ki mannyer nou asire ki as much as possible nou kapab zer en pe nou bidze sa bann items en pe pli byen. Selman, parey mon'n dir, sa bann issue ki bann maladi, sirtou bann maladi kronik ki pe on the rise isi, ki nou pe war osi nou bann overseas medical treatment bill osi pe kontinyelman monte. Ou annan plis pasyan osi ki pe al deor pour trete. So, bann lannen ki vini, sa en keksoz ki nou'n war en risk lo bidze, i pou kontinyelman monte. Mersi. Wi, Minis. Mersi, Mr Chair. Mon ti a zis kontan met a latansyon sa 40 milyon lo hemodialysis. Akoz mon ti a met devan sa pwen, se ki pour mwan sa kontra i ase, ler mon regard son kou, i ase alarman pour mwan. Parey mon'n mansyonnen boner, sa i en kontra ki kout 200 dolar par pasyan, par sesyon. E en rough calculation, dapre kantite dimoun ki pe swiv sa tretman, i kapab kout gouvernman 150 milyon roupi dan en lannen. E ou pe koz ou en pe pli, preski 15% ou budget health. E sanmenm sa ki mon'n mansyonnen ki sa kontra i pa neseserman soutenab pour bidze pei. E i bezwen annan en travay ki ganny fer pour regarde ki mannyer nou adres sa issue. But sa i en issue ase alarman pour mwan. Mersi. Mersi. Nou napa ankor entervenan lo sa seksyon. Nou a bouz anba. Public Bodies, Goods and Services, Onorab Henrie. Mr Chair, mon oule konn en detay la. Letan mon pe get par egzanp kot APDAR, prezan mon pe war sa bann shortfall. Mon anvi ki Minister Finans i dir ek nou, si zanmen i ariv bann lenstans kot inisyalman letan bann MDAs pe negosye avek zot, e ki zot inisyalman zot pa donn sa bann agencies larzan ki zot merite a sa moman. Prezan kot zot fors bann MDAs fer variance anndan, sorti lo en sonm al lo lot, e ki apre zot, zot bezwen korize. So mon anvi konpran konmsi pour nou konnen byen konman Lasanble, si i annan sa bann lerer parfwa ki arive. Zis par egzanp letan mon pe get pour board fees. Mon pou idol ki en antite i konnen li konbyen board members i annan, konbyen mwan. Akoz prezan ki i vin claim en larzan la? Si lerer i pe ariv laba, ouswa si inisyalman zot demande be kot Finans ki pa donnen, e ki aprezan la nou pe war sa bann koreksyon pe bezwen ganny fer. Mon anvi konpran sa. Mersi. Mersi, Onorab. PS. Mersi, Mr Chair. Nou osi annan serten lerer, wi, ki arive enn ler, ler nou fer Bidze. Si pe fer kalkilasyon, petet par egzanp, sa i enn. Dezyenmman osi, enn nou konstrent, as Minister Finans, nou annan en, tou kou nou dir, en relatively gro ladministrasyon. E nou bottom line tou kou se pou fer en sirplis a en serten sonm. E nou war nou enn ler kwense pou kapab meet tou sa bann demann ki vini, ki la. So, i annan bann desizyon ase drastik ki ganny pran enn ler pou fors bann Minister pou aziste zot menm lo sa alokasyon ki nou donn zot, avek lentansyon ki zot kapab fer bann savings dan bann vot ki vini, pou zot kapab cater serten depans. Selman pa tou kou ki arive, i annan bann Minister ki kapab reazir, aziste, me i annan petet son kou loperasyon aziz, i napa swa. Ler nou fer mid-year review, zot still come back to nou e dir zot pa'n kapab. So, i en pe difisil enn ler pou vreman kapab satisfer tou demann Minister ler ou annan en budget constraint. Mersi. Onorab Henrie. De pti follow-up lo touzour sa headings ki nou lo la. Lo goods and services ankor, mon war bann earmark budget cut. So mon anvi demann avek PS si i annan, ouswa si dan refleksyon, pour ki i annan en clear policy lo sa zafer goods and services, kot par egzanp, menm si bann Minister, bann MDAs, diferan groser, be selman i annan en policy ki gid zot lo bann spending, bann keksoz koumsa dan goods and services. E dezyenmman, en keksoz ki mon anvi port zot latansyon. Sa zafer security and enforcement. Nou realize pour dir aprezan i annan en lasosyasyon ki regroup bann lakonpannyen sekirite. E la i annan en danze pour gouvernman akoz kartel pou devlope dan sekirite. Sa bann boug i koz ek kanmarad zot. E prezan se sa ki toulezan zot pri kontinyelman monte. I dir mon ti ganny tan laba lannen pase, se pa mwan, krwar zot aranze, zot koze antre zot. E mwan mon krwar pou dir gouvernman i bezwen, akoz li ki the biggest client, i pa bezwen fer pri kontrol li. Solman li bezwen en assessment ki konnen pou dir pou sa servis, this is the bottom line, e sa pli o ki mon pe ale. Si ou pa oule, prezan ou demerd ou. Me solman mon krwar pou dir nou annan sa danze ki si nou les ale, sa bann lakonpannyen sekirite, i annan risk ki zot devlop konman en kartel dan nou pei. Mersi. Mersi Onorab. Wi, Minis. Mersi Mr Chair, mersi Onorab. Absoliman mon dakor ek ou, i annan en risk reel, sirtou ler ou annan en kartel ki kapab devlope akoz zot collude lo prices. So, la menm ler kot nou bezwen reget nou sistenm procurement ki ou pa pou kapab 100% anpes li, me selman kot ou kapab mitigate the possibility of cartel behavior pe drive up prices. So, mon absoliman dakor ek ou. Lo lot bout ou kestyon, mon a les PS reponn. Wi, PS. Mersi Mr Chair. Lo goods and services, at some point nou ti pe fer rekomandasyon pou nou annan sa ki nou apel en central procurement unit, ki kapab plizoumwen take charge of tou procurement bann items ki bann Minister i bezwen, bann consumable items, bann keksoz ki tou Minister i bezwen, papye, toners, what not. Me i ankor plizoumwen pending, me selman osi ler ou annan en CPU osi i annan en risk. Akoz la prezan ou bezwen konmans store bann items, annan en store, recruit dimoun pou kapab fer sa loperasyon. E pli worse ankor, ou kapab pe met an plas risk pou annan mismanagement ler ou pe fer en central procurement unit. So nou bezwen careful ler nou remet sa devan, si nou war i pou neseserman marse. Si nou pa ferm en kote, prezan nou ouver en lot landrwa kot ou annan en store, prezan nou donn bal ladan. So i en balans ki mannyer nou fer li. Selman pour le moman, the procurement process i sipoze sa fason ki nou ed bann Minister pou zer zot bann procurement. I annan diferan threshold, e sa bann threshold plizoumwen ki pa neseserman bezwen laprouvasyon procurement, li sa landrwa ki open, e petet napa sipervizyon lo la as such, akoz i ouver. Me selman at the same time, nou pa bezwen osi pa kapab anmar lanmen bann Minister pou li operate. Akoz ler ou fer procurement, i annan en bon dele letan osi ki al ladan pou kapab donn bann sans bann biznes pou kapab bid pou sa bann items. So, ki mannyer nou balans sa? Mersi. Mersi. Onorab Pillay. Mersi, Mr Chairman. Mr Chairman, pou swiv lo laliny sa kestyon, i annan sa size assets registers and assets management. Eski Minister Finans i satisfe pou dir, sirtou mon pe koz la MDAs, mon pa pe koz bann lezot statutory bodies, mon pe koz plito MDAs. Eski sa bann MDAs i annan en effective assets management system ki ava fer ki a tou moman Minister i kapab pran en snapshot kwa ki pe ganny procured, e ava ede manage sa depans ki nou fer dan goods and services, sa i enn. E dezyenmman, akoz ki Minister Finans pa propoz amann seksyon 34 of Public Finance Management Act, donn en pe plis pouvwar zot Government Audit Committee pou li antre fer bann periodical audits, i pa zis act konman en advisory capacity to the minister, me i kapab ale fer bann periodical audits dan bann keksoz ki pe pase across bann minister ek bann departman. Akoz ler ou azout, si nou azout tou sa bann koupir dan goods and services, bann earmark koupir, ki probableman nou pa ti'n bezwen bidzete in the first place, i account to en savings konsiderab ki gouvernman i kapab pe fer. Mersi, Mr Chairman. Mersi, Onorab. PS. Mersi, Mr Chair. Petet pou klarifye lo bann budget cuts ki nou'n fer lo goods and services, sa i bann mezir ki nou'n met an plas pou restrikte spending. I pa neseserman bann savings ki zot in fer, sa bann minister. Nou ki'n met an plas avek sa sityasyon COVID pou ser en pe depans gouvernman, nou'n koup en pe lo bann common items, lo bann stationeries, lo bann consumables, lo bann lekipman. Nou'n fors minister pou stay aziz. So sa i en mezir ki nou'n fer. An sa ki konsern asset management, i napa sa gran lentere par bann Minister pour vreman zer zot asset byen. The asset registers pa tou ki up to date. Ki nou'n fer resaman, nou'n bezwen set up en asset management unit dan Minister Finans. Me selman i ganny zere par zis de staff, de staff pa ase pour get 100 antite ki nou annan lo Gouvernman. So, de trwa lannen pase ki nou ti fer, nou ti fer bann plizoumwen bann sispansyon lo spending avek bann Minister ki pa zot asset register an ord. La kot nou freeze zot Bidze pour zot bann minor capital items, zot napa drwa aste any capital items until zot met zot asset register an ord. E sa ou ganny bokou konplent dan serten Minister, zot paraliz zot. E la kot ou ganny bokou lentervansyon osi ki vini pour larg Bidze. Lo konsern Government Audit Committee, i pa vreman son rol pour li ale al odite. Nou annan nou the Internal Audit Division dan Minister Finans, ki li son manda, plizoumwen, i sipoze ale al fer bann enspeksyon dan bann Minister, enn pour li get bann risk ki annan avek loperasyon, e apre fer en operating audit pour get son bann zesyon, ki mannyer i pe depans son bann larzan. Selman nou, malerezman, nou annan en challenge. Nou napa ase internal auditors, even if nou recruit, nou pa gannyen lo marse. Lannen pase nou ti komanse, nou ti rod de expat pour vini pour ed nou avek nou bann travay ki nou annan. E stratezi sete pour recruit at least two expat tou le lannen. Me malerezman, avek sitiasyon COVID sa lannen, nou'n bezwen abandonn sa plan. Nou annan osi en seksyon ki nou'n kree apepre 5 an pase, ki apel Public Accounts Management, ki plizoumwen li i la pour met an plas bann operating procedures dan bann Minister, ki mannyer zot sipoze operate. Me malerezman, nou ganny bann delay akoz sak fraud ki arive dan en lannen, tou nou bann internal audit plan i ganny abandonnen, tou nou resours i ale pour investigate sa bann fraud ki annan. E ler nou gete, on average, ou annan enn a de major frauds ki ganny arive dan Gouvernman tou le lannen, e la i fini paraliz nou. So, pour nou kapab amelyor sa bann keksoz, nou bezwen double kantite dimoun ki nou annan dan internal audit. Nou annan apepre en kenzenn la, e sa kenzenn i pa ase. Mersi. Wi, Onorab Pillay. Mersi, Mr Chairman. Mr Chairman, baze lo sa ki PS pe dir nou, i kler ki zot pou rankontre difikilte avek zot bann etabli bann internal accountability mechanisms. Ou Government Audit Committee sipoze pe fer serten sa bann rol ki ou pe dir, be i annan en overlap ki egziste ant sa ki Public Accounts Management pe fer avek sa ki Government Audit Committee pe fer. Si ou ti streamline ou striktir, ti ava fer li pli fasil pour annan enn ki pe regard fraud e enn ki pe regard accountability dan management bann resours, asir bann asset registers, akoz ou pe rely lo Oditer Zeneral pour donn ou en sa snapshot externally, ki ler sa i vini apre, menm ler kot nou vwar i annan ki'n servi roaming pour sepa konbyen larzan pour konsern telefonn. So, these are some of the issues ki internally nou devret konmans pe tackle. Mon krwar petet amann sa Lalwa, then i ava donn zot en pe plis provizyon legal pour deal avek. E mon dernyen pwen i konsern sa, ankor enn fwa, lo sa pwen rent la. La mon war NISTI pe rent pour 747 mil roupi. Si ou ti kapab donn nou en pti pe detay lo sa enn rent ki NISTI pe rent, silvouple. E apre zis reponn mon kestyon lo whether zot pou amann sa Public Finance Management oubyen zot pou fer sorti regilasyon ki ava fer li pli fasil pour zot ensure internal consistency dan management bann finans gouvernman. Mersi, Mr Chairman. Yes, PS. Ok. Mersi, Mr Chair. An sa ki konsern Government Audit Committee, ler nou ti kree li, lentansyon sete bokou fwa ou fer odit, me napa sa follow-up. So, bi Government Audit Committee, sete sa, plizoumwen, sa lenstitisyon ki follow up bann audit recommendation, oubyen bann audit findings, swa Oditer Zeneral, swa Internal Audit Division. So, li, i pran tou sa bann rapor ki vin kot li from Oditer Zeneral oubyen Internal Audit Division, i al kot sa bann Minister, i gete ki zot in fer, ki mezir zot in fer pour pran an konsiderasyon sa bann rekomandasyon ki'n ganny donnen, oubyen fikse bann defayans ki zot annan. Zot rol i pa enn pour odite. Akoz si nou donn li sa rol la, savedir la nou pou duplicate the role of Internal Audit Division. Akoz se Internal Audit Division ki ale pour gete, e osi manda Oditer Zeneral, si bann Minister pe operate dapre zesyon finans piblik, dapre regilasyon, oubyen dapre accounting manual ki nou annan an loperasyon. Public Accounts Management li, sa seksyon li, i responsab pour met an plas bann SOPs. Akoz ler ou annan accounting manual, apre ou annan ou financial regulations, sa i globalman ki mannyer ou sipoze zer ou bann finans. Me sak lenstitisyon i diferan dan son loperasyon. Loperasyon Minister Lasante i pou diferan avek loperasyon, par egzanp, kot Biro Standar Sesel, oubyen bann ki pli gro, par egzanp, Departman Tourizm. Zot tou zot annan diferan requirements. So, nou bezwen prezan met an plas bann striktir kot bann Minister ki mannyer zot sipoze zer sa Bidze ki zot gannyen. So, sa bann rol i en pe diferan. Mersi. Mersi. PS, Onorab Adelaide. Minis i le adrese, wi. Minis, please. Mersi, Mr Chair. Lo kestyon lo NISTI, zis mon a donn en pe detay lo la. Se, zot pe rent kot La Fontaine Holiday Apartments. I en sonm 150 000 roupi par mwan, pour apepre 780 met kare. Annefe, the Minister ki sa portfolio NISTI in tonm anba, in anmenn sa devan mon latansyon. E i annan en travay ki i pe fer pour regard sa issue e anmenn NISTI dan en akomodasyon ki ase pli affordab. Mersi. Mersi, Minis. Onorab Adelaide. Mersi, Mr Chair. Minis, swa PS, en pti keksoz en pe senp. Ler mon pe get tou sa bann amount, ler nou pe add up lo son total, konmsi mon war figir pa pe tonm parey. Konmsi i annan enn ki manke. Eski en fot ouswa i, ou pe konpran mon pe dir ou? Par egzanp, kot nou pe dir sa bann public bodies la, ler nou pou add tou sa bann figure lo kote approve supplementary. La mon pe gete i annan kat sif la, en. I annan 7, 4, 7, 4, 7, 6, 3, 6, 6, 4, 6, 1, 4, 2, 4, 7, 1, 8, 6, 3, 0, 8, 4, 5, 4. Apre ler ou add li, mon war son total i tonm parey. Eski, akoz menm apre lo grand total osi, mon war i mank, mon war sif pa pe add up. Minis, mersi. Nou a les ou sey adres sa, oubyen PS? Wi, PS. Si mon kapab klarifye, Mr Chair, savedir anba public bodies, sa 647, 664, 42.4 milyon e 3 milyon. Nou ganny 46.96 milyon. Petet si Onorab ti kapab dir nou ki figir i gannyen. Mersi. Onorab, petet ou ki'n fer en fot, non? Mr Speaker, petet mon papye ki pa bon. OK. Akoz mon pe gete, la mon pe gete, be OK, si nou pran sa bann dernyen figure, nou pran 3, nou pran 1, i fer 4, 4 ek 6, i fer 10, 10 ek 4, i fer 4, i fer 14, savedir bezwen annan 4, be la mon war i annan 3. .64. Akoz menm lo total mon pe gete, i mank en diferans. Wi, PS. Mersi, Mr Chair. Anyway, sa i annan pou fer avek son decimal point e rounding off. Natirelman, si nou tir sa decimal point, nou donn li son full-fledged figure, i pou sanze. Akoz in round off to .63. Si ou donn li son full nimero, i pou sanze natirelman li. Mersi. OK. Onorab. Onorab Woodcock. Mersi, Mr Speaker. Minis, vi ki ou'n koz bokou lo bann internal auditors, par lefe ki zot ki vey zestyon larzan gouvernman, bann diferan MDAs, minister, bann diferan departman. Me i annan serten konsern ki plizyer bann internal auditors in met devan mwan. Plizyer, more than once, in fact, la i annan zot ki pe kominik avek mwan la. Zot dir koumsa ki dan lepase, menm si zot in met devan plizyer bann ka, bann konsern lo mismanagement of public funds, zot pa'n ganny ekoute. E an plis, zot dir pou dir menm within bann internal auditors, annefe i annan principal auditors, i annan serten labi ki pe arive kot i konsern osi. Kekfwa Minis i kapab konfirm sa avek mwan, kot roaming en principal auditor in ariv apepre 200 e kek mil roupi. Nou fek war osi en CEO resaman, lo roaming telefonn in ariv pre 100 mil roupi. Alor, si nou anvi war bon zestyon larzan piblik, eski i pa osi enportan ki bann auditors, sirtou bann zenn ki fek antre, zot ganny sa respe, zot ganny sa sipor ki zot bezwen, e ki osi akoz i annan osi konsern ki zot santi pou dir bann staff pli ansyen pa pe donn zot sa loportinite pou zot bouze, pou zot devlope, i pa pe ankouraz bann zenn auditors pou reste dan sa profesyon. Mersi bokou. Mersi, Onorab. Minis, wi. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab, pour kestyon. Wi, sa i menm feedback ki mon'n gannyen pou dir ki bann oditer zot in, bann oditer in dir mwan pou dir zot idantifye bann defayans, bann issues, e menm i annan bann rapor ki'n ganny prepare, me selman zot pa war aksyon. So sa i en keksoz ki nou bezwen sanze, akoz even mwan, si mon ti en oditer, mon pe fer mon louvraz, me mon pa pe war ki benefis i pe anmennen, mon pou demoralize e mon pa pou kontinyen dan sa laliny, mon pou like, be les li parey i ete. Me mon krwar sa issue of audit i en issue ase enportan. E mon'n mansyonnen dernyen fwa ki nou napa ase resours in terms of lodit ki nou bezwen fer. E at Minister Finans, nou bezwen beef up sa seksyon odit ki nou kapab delivre lo sa manda. Me the issue of control, the first line of defense, toultan mon dir, it happens dan sa bann lazans, dan sa bann ministries. E si zot pe met sa kontrol lo sa premye line of defense, i redwir risk of bann fraud or bann practice ki pa anliny avek bann ki gouvernman i mete. So, i annan de eleman. Nou at Minister Finans, nou bezwen enhance nou departman odit, donn zot sa resours, e osi, parey ou'n dir, ler zot anmenn keksoz devan, nou bezwen act lo la, ki zot pa demoralize. Me dezyenm bout se bann line ministries osi, i bezwen sa kontrol i konmans ek zot. So, sa i en keksoz ki mon pou toultan emphasize lo la. Mersi. Mersi, Minis. Onorab Michel Roucou. Mersi, Mr Chair. Minis, dir mwan, lo boner ou'n dir nou pou dir se ki zot pe revwar en pti pe bann pti departman ki annan pou fer avek social protection, ki mon mazinen zot pe fer investigation pou gete ki mannyer bann larzan in ganny depanse. E parey ou konnen pou dir se ki bann letan eleksyon, i annan bokou bann larzan ki in mal ganny servi, sirtou dan mon distrik kot Corgat Estate, parey nou ti war, Onorab Loze ti pe partaz larzan Corgat Estate. Eski nou pral en pe, eski, eski Minis, eski zot Onorab Michel Roucou, ou pe ekout mwan? Mon krwar ou'n fer en alegasyon kont en lot Manm la, ki napa, ou pa kapab anmenn zistifikasyon la. I reste en alegasyon. Mon'n fer remark dan lepase ki ler ou konmans nonm en manm, evidaman i anmenn en diskisyon, en largiman across the table. So mon pe demann bann Manm pour evite fer li. E mon konnen Onorab Loze pou le met son mo an defans si i bezwen. Selman mon ti a dir Onorab Michel Roucou, kontinyen avek ou kestyon si ou'n fini. Si ou pa ankor fini, san referans avek Manm lot kote. En pti moman, Onorab Loze. Ale, fini ek ou kestyon. Wi, Mr Speaker, mon ti pe gete avek Minis si se ki dan zot investigation, si pou annan en rapor ki zot pou anmenn kot Lasanble pour nou konnen en pti pe ki mannyer bann larzan in ganny depanse dan sa bann letan. Mersi. Mersi. E, Minis, atann en pti moman silvouple. Onorab Loze, mon konnen ou pou le adres sa komanter. Mon permet ou, wi. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, mon ti a kontan kategorikman deny sa mansonz ki Dezonorab Roucou in fer, e swa i substantiate sa lalang ki'n koze dan Lasanble Nasyonal ozordi, swa i retract son mansonz. Akoz mwan mon pa konnen ki larzan Bidze ki Dezonorab Roucou in vwar mwan pe partaze. Petet dan korbiyar ki li ti pe sarye. Mersi, Mr Speaker. Mersi. Onorab Roucou, mon ti a kontan ou retract sa alegasyon, silvouple. Akoz napa, yes. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon retract, selman nou zabitan Mont Fleuri nou konnen poudir sa ti pe arive. Mersi. OK, ou retract. Mersi. Minis, Minis, toudmenm, Onorab Roucou in poz en kestyon, si ou ti kapab adrese. Mersi. Mersi, Mr Chair. Mersi Onorab pour kestyon. Parey mon'n mansyonnen oparavan, kot ASP, i annan en odit pe fer lo sa frod ki'n arive, me osi lentansyon se pour expand the scope of sa odit pour regard si i annan plizyer lezot labi at ASP. Me diskisyon preliminer ki mon'n fer avek Minis responsab pour kot sosyal, se ki pour le moman kot ASP i en landrwa ki ase, si mon kapab servi sa mo, i en pe an dezord. OK, napa bann kontrol an plas, e i annan tro bokou bann diferan scheme, diferan duplication at ASP. E ler ou get en lanvironnman kot napa sa kontrol neseser, i fer fasil pour annan labi. So, pour le moman, sa ki mon kapab mansyonnen, me as odit i ganny fer, ganny plis lenformasyon. Zis mon ava azoute ki i annan osi en nouvo CEO ki'n ganny met an plas pour sey anmenn en pe lord dan ASP tou. Mersi. Mersi, Minis. Nou napa ankor entervenan lo sa seksyon. Alor, a se pwen, nou a pran en poz e nou a repran 2 er. Mersi.